Hello guys, good morning. Tabuk khlai thui basa drop ang thui basa oi mahang sui. Tabuk morning ni mai mai soi tongo ang. Ekdom seri kalai mani tini thik khlai seri kalai ha. Seri kalai mani bai che jepha. Emni se tabuk borok kongra mangkhor lai la ang bo kongra ong ni nai tong ha. Tabuk mai mai rok soi tongo ang phurungni. Aya kam kabangma wng tongkha tabuk puja ni pore hala aro ta Lakshmi puja phai tongo hala ba ta nok rok ani pura pura o mok kore kore phaklai kore kore rok pura omo wng tongkha. Ta hwnai beng ani sungjak jepha waisa Lakshmi puja o se mane aiphuji sap khlai sinai hinwi khlaijak ya wngkha. Bai tini tata khlai ba chana naigra na yang ani mui lok bo mane bosong khalai tongkha phle bono bo chatok tai rwni nai tongkha. Yang puja ni ri sutai tongkha, puja ni ri hinjak puja naimani ri rok sujanai tongkha. Bono rok tak suise kamjak je ma khlai nai halai tak. Ang mai mui sui tongo phurungni, ta mui song nongno phunuknai ang tabuk. Nai tongdi ani vlog no suya sak first ni sini paithak jora. Nai tongnai rok subscribe khlai jaki rok ani video no subscribe khlai rwdi. Nini chicken rwi tongo miya tubumani ang no mane obo miya musu ba, silik bai somporwi ai muthung tonjak khlai bono musu soi tongo ang. Mala mamani banta mui rumani rwi pehai bini banta la olpo. Chicken rok ma kuro saya doha hnai. Tini kuro sai naigra na hnai. Miya horo lai ang maisa diya. Diphuni maisa mani se 3ta baji ha halai ba bini bai mui song diya ai muthung jona khle si mui halai. Ta phungo chani hnai. Tini bwswk seri kwlai ha nagiri tongthotok khlai. Ekdom pur pur wngkha seri o yang side ni o yang side ni nok rok se nukhu diya. Thik khlai kwlai ha tini seri. Kongra se kaphani nai tongkha ang seri kwlai mani bagwi. Miya hor bo thik khlai kwlai ha. Tabuk le musu bo sui paigra na ang. Ang musu sungnai jaga berema maha rwi rijak. Berema bo ma rw ang hai mane jekunu mangso rok pura sa thai lai phle lai berema hai rijak tak. Abo bono sui pai khlai malai nai nok bai. Tabuk ri rok twi chumui rwgwna puja naimani ri rok naigiri bwswk bai ta sujanai. Tabuk bono twi chumui rwi se bini pore ta khlai jakno naigwna. Muilok bo chatdoni hinai khe abo bormani bai se nigiri kwlwmtwi barai ha. Bwswk khe kwlwmo. Bo apo boroi omai rwi khibi phiya tabok apo lengkhogwna hinai lengkhoi tongha. Sal tongmani apo kam tongha se ba. Kam khlai jak ya bo obbas kwrwi bini bai lengphli. Bwsa sakur belai tongha nai. Kam tongha se bwsa sakur ma hamo hinai. Abo kam tangmani. Bwsa sakur bwnai ai bwsa no ne khlai tong halai. Mane kam tangya da rokoi rok tong halai aro jobor bwsa sakur bo. Bwsa thanggalai nang nai. Halai, kam apo khlai di bwsa no apo ma khlai di halai kwlwmtwi hodi halai. Mane bwsa rok se sakur biya ba. Ai, emne sani mui rok emne omo bi tong halai ba. Kam bo wng thang le po, khlai tongmani tabok. Tini ani kam tongo tini pura. Mai chamani obo se aswk jakya. Tabok aro kam tai tong. Nungno phunuknai ang ani mui mane chat rwmani. Obo solpo mane nogo mui kwthwng rok kai halai lai. Mane parani rok jogo hinai. Pura mui lok bosok. Bathai thija phano bosok bosok no. Ma. Naya. Naya? Naya. Nini chuchwi bazar o thanai kho, nono khoi thandi. Bazar thala hamjak mani bo. Daily bazar thanai li. Bwskango muilok bosok matro sokbrwi se, bo se 30 taka pho. Dam mani alai. Nije no kaimani lai, kaimani tongha lai, olpo solpo khlaijak tongha lai, parani jogya de ba asani sile phabo. Mui thaikwrwi lai chama rwi rok, ai dal rok yoi chama ba kuni mama. Lai bathai bo mane chaya phabo phalmaya dui ba bathai thaya lai. Ala bathai le sa hamjakya muilokni bosok se hamjao. Dam mani ma rong jahak swkang. Sokbrwi se 30 taka halai, 20 taka bimani rwsiriya. Kalainai, kalainai, kalainai. Bo kisi ranji ho. Ranji ho. Alai olpo solpo no mui kwthwng rok khlai nai. Bakhot bo parai lamani to bakhot bwchwlwi swkang mongolbar parai tongmani bono bo ang opo siro je sar tangnai kore siro ha tanwi mane siro opo sari hinwi chadrwk parai chathai rok khlai omo olpo se ha 10 taka ni se twngnwi twngtham rok khlai ba nijor khlai lailai jeswk rwi chani han chamaya diba lum lum khlai mui rwgwi. Arai hinwi yang watwi thakya ni se mane khlai maya na bwlai ya puja rok bo bar thwngnwi. Arai tala puja rok bo bar haba tabok lai suru khlai sinai ang ani bakhot bwchwlwi rok sarani bagwi harok tannai. Tini je pharimani khlainai. Nai nai tongdi tabok nongno phunuknai ang ani chat rwmani. Rwlai rwi ha mane wa tinta kai rwtrwp le. Aswk bwswk leha warok rasamani bai akomani bai leha lai tabok bono kailai rwha tabok bo rest khlai tongha tabok nongno phunuknai ang nai tongdi. Ani chat rwmani wa kai rwjak o yang tei barenda bising se rwi rwsini ha o yang tei phatar tei yang phatar rwni hwnmani ha songni subida wngjak di ang jabra bo bwlwng mahalai ruwa bo kiri ruwa rok kanai se hinwi yang barenda rwi rwha. Najiba bwswk bosok lok lai tongha ani muilok. Yang somoi kwrwi rwmai o puja rok bara rok thwk nai nai tongmani tak puja rok bara halaiba. Tini rwsinai bosok lok lai tongha. Tabukno rwnai. Isa bolai, isa bolai bakhor ma ha mano ang tan khornai. Chadui bela sari tiyar rok di tak khorma naigina tini. Tak lai ar phariya chadui belai rirok ma sunai. Ai mano iro, iro tang khurbai ang bakhor sanai hinwi tongo. Ekbar bo khlai se gero bakhor rok mane jurung nai hinwi. Nai kora rok ani. Ai tabok ani kam aro khlai gina ang. Nokbai aro mane mano chat pai halai malai lainai. Tabuk mano phot phot khlai pairwi se. Mane salbo tungdi hwnwi besi tabuk bwswk baji tong. 9:35 baji tongo. Lai bono ang tabuk phot phot khlai pairwi dogwi ri rok swima paigra nai yang ri bwswtai twi swmwi rwjak tongha. Lai mairang lota rok swtai tongha mai mui samani. Lai bono ma khlainai tabuk lai aro hatang khulma dia. Sarita se phari lai pharinai aro je kam tongmani no. Lai tabuk ang start khlaigra ani je kam tongmani no. Abo khlai ang Sarikni yakung yakrok suya koi satrai rok soi paidrop dukano thani hinwi ready wng paijak se. Yang mama bo thangni hinwi ani logi thangni hinwi jipha. Amoi tongha thani nai tongha ang bo thanai ang bo thanai hinwi. Bono khoi thani nai mani se thangma diya aswk bai than diya ang bo. Ai nogo chini nokorini wanna bosong song tongo. Siro muya gaiwi muya, sanamwi tabuk mui twkjanai rwha ai muya soi sa sini tini muya chakhri hinwi. Omo dukano bo thangma diya halai ani mui kwthwng rok. Ai mane se pai tongha halai je omo thangnai mongolbar o bazar o hati khlai phaimani aro khlai jikhe ang puja ni rok borok rok kwbangma ona halai mui kwthwng rok bo kaglak swk hinwi thangjakya bazar o sakti se halai ba ai mane nogo ai mui rok nai chai tongo halai, je na halai baba ni yak rok lakhoi tongo ba halai. Tini halai puja bo paikha ba tini dokan rok khai mui rok nai gana hinwi ready oi paiha. Bwsa bwsa mama no khoi thani mani thama diya bo phai halai ba. Boroni aro lai ani tehini kam olpo tongha bono bo si cha rwmani bono bo rwni hinwi naimani se aswk bai sal thani rwdi olpo thui tongha halai ba diphuru bo maisa palaiwi mwktwi phai tongha obo mobile nai tongmani se mwktwi phai rw halai. Thui tongha lai, subai thui bachai, bono bo pura khlai maliya, khna chara ma khlai sinai. Tabuk sarini mai mui soin tongo ang. Muya chakhri soin tongo. Bono cha sinai tini. Tabuk nono phunuknai ang. Bwswk rok pura muya naimani bogong rok se motok lai tonglai sio ani. Khe khap saban bai yakung yaklai sua twi le khuluk diya. Emne se yang kongrai rok tongjak lai aro twi rok khuluk lai kwchang manwi ma rw aro kongrai wnglai se hinwi twi lai kudiya. Emne buma thoklai besi kwlai kwrwi muya bosong twi diya poriskar se. Bwswk rok bora sara yang yak tok rok sulai saban bai sulai suha. Tokona se obo khe khabain tongha. Thuni ang phone ri change khlai thusinai. Kongrai wngjaknai muya chakhri soisani hinai. Muya chakhri soinai muitok chanjak ang tabuk. Kusu kutuk giho. Kutuk halai se chakhri rok ri rwsinai. Mui rok bwta mui chai tongni se wana o jepha. Ang sakti le wana ya do, ang lai jeman chama mui. Lai matulun phano phelai se wana jang bo lai ai mui rok bo chamaya. Ang lai Mui dalok rujak, moso sujak rok, lai jekunu mane kura khlaijak rok khlai phle chama ang mai. Aro mui nangya phle bwtwi rok bai chai tongma. Bwhlai moso rok bo chamaya swk besi thomwi chajak bwhlai. Langla thomwi rok se chajakya. Bwskango phaimani se wanajak jepha tamwi sani. Takle chai tong nwng hinwi swngo ano. Langla nwng phailai se wanago ang saktwi ai je mantang chai tongma hinwi mama bo songwi rok chaya hle bo no mai se chaya swk. Khali bini totoi tang bai titi tang bai se mai cha bo besi botol bai biti chubai se mai cha besi. Le ang bole no sosa chaya no mui gampha wngthung. Daily mane mai cha dina lai koko bai mai chanai hinwi sa doba. Lai chi mangso rok tong phani lai chaya kwrwi phani lai biyo halai bo biyo hinwi aro tubui bono rwi rok rwdi ai phani lai ekta bo chaya bo pura phana phano chaya. A bini titi tangjak lai phando bwtwi rok bai se cha bo mai. Lai mangso rok bo bong rwi rok halai chakle. Ai cha bong no halai no halai cha se chaya. Lai ang besi video kolok khlai diya, tabo mai mira songnangnai. Video no irino end khlai sinai, tini jora tei songno ha. Lai.